yazık ki Mustafa Kemal Paşa ile çok karıştırılıyor. Mustafa Kemal Paşa değil, bir Mehmetçik, bir Türk askeri. Yani bulunduğumuz Kartaltepe aynı zamanda Sakarya Meydan Muharebesi'nin gerçekleştiği cephe hattında bulunan tepelerden birisi. Ve düşmanı biz burada durdurduk, bundan ileriye geçemediler mesajını veriyor. Dışarıdaki heykel kaidesiyle beraber 32 metre boyunda. Aynı adam. Dışarıdakinin birebir kopyası. Onun 1/4'ünün küçültülmüş hali. Heykeltıraş Sayit Rüstem tarafından. Dışarıdakine kaç metre? 32. Kaidesiyle beraber. Alttaki Merhame-i Kübra ne demektir tekrar? Büyük Kanlı Savaş. Hı hı. Bu benzetmeyi Mustafa Kemal Paşa Sakarya Savaşı'ndan sonra Nutuk'u yazarken, Nutuk'ta Merhame-i Kübra olarak geçer Sakarya. Çoğu insan ne yazık ki bir vecizi olarak bilir. Halbuki Mustafa Kemal Paşa'nın 1921 yılında Türk ordusuna verdiği inanılmaz bir emirdir. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. O satık bütün vatandır ki 1921 yılına kadar dünyada bu şekilde savaşan başka bir ordu yok. Bu stratejiyi ilk kez Başkomutan Mustafa Kemal Paşa önderliğinde Türk ordusu deniyor. Peki ne demek hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır demek? Şurası hemen Sakarya Meydan Muharebesi'nin geçtiği cephe hattı. Bizim şu ilk cephemiz. Yunan'ı karşıladığımız ilk cephe hattı. Tabii 1921 yılına kadar bir meydanda karşılaşmış iki ordudan kaybedeceğini anlayan taraf 1921 yılına kadar cephe uzunluğunu mütakip geri çekilir, tekrar mevzilenir ve düşmanı beklemeye başlarmış. Lakin bizim Sakarya Savaşı'nda böyle bir şansımız yok ki. Aslında en başa dönmek lazım. Şimdi insanlara Sakarya Meydan Muharebesi deyince insanların aklına hep Türkiye'nin Adapazarı, Sakarya ili geliyor. Savaş orada geçmiş gibi düşünüyorlar. Halbuki 1921 yılında 22 gün 22 gece süren Dünya Harp tarihinin en uzun meydan muharebesi Ankara'ya yaklaşık 70-75 kilometre uzaklıkta Polatlı ve Haymanı yöresinde cereyan etmiştir. Savaş ismi Eskişehir'in Çifteler köyünde doğup bizim Adapazarı ilimizde Karadeniz'e dökülen Sakarya Nehri'nden almaktadır. Bu yüzden Sakarya Meydan Muharebesi. O Sakarya Nehri. Tabii Sakarya Nehri'nden alır savaş ismini. Dediğim gibi 22 gün 22 gece süren Dünya Harp tarihinin en uzun meydan savaşıdır. Tabii bu meydan savaşı sırasında Mustafa Kemal Paşa dünyanın savaş ayarlarıyla oynar. Verdiği bu emirle beraber. Dediğim gibi 1921 yılına kadar bir meydanda karşılaşmış iki ordudan kaybedeceğini anlayan taraf normalde kendini cephe boyunca geriye atar, tekrar mevzilenir ve düşmanı beklemeye başlarmış. Lakin bizim 1921 yılında böyle bir şansımız yok. Neden? Yaklaşık 70-75 kilometre sonrası Ankara. Peki Ankara niye bu kadar önemli? Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk milletinin bağımsızlık sembolü. Böyle olunca Mustafa Kemal Paşa Türk ordusuna şunu söylüyor. Sen diyor artık bir hattı, yani bir çizgiyi savunmuyorsun. Senin savunduğun şey vatan diyor. Bir toprak kaybetmiş olabilirsin. Bu senin topyekün geri çekileceğin anlamına denk gelmez diyor Mustafa Kemal Paşa. Mesela burada görüyoruz Mangal Dağı. Örnek vermek gerekirse Mangal Dağı Dağ Savaşı'nın ilk günü düşüyor. Normalde Mangal Dağı'nı savunan birliğin yapması gereken şey kendini 50-60 kilometre geriye atmak, tekrar mevzilenmek ve düşmanı beklemeye başlamak. Lakin Paşa'dan aldıkları bu emirle beraber Mangal Dağı'nı savunan birlik bunu yapmaz. Peki ne yapar? Tutunabildiği ilk yerde tutulur, Türbetepe'de. Başlar tekrar Yunan'la mücadele etmeye ki Yunan ordusu bu stratejiyi hayatında ilk kez görür. Yunan ordusuna derler ki git sen şu tepeyi al, arkası Ankara. Yunan ordusu gider o tepeyi alır, arkasında Ankara falan yok. Arkasında tekrar Türk askerini görür. Her tepenin başında savaşırız burada. Benim dilime kolay dediğim gibi 22 gün 22 gece süren Dünya Harp tarihinin en uzun meydan muharebesi. Savaştan önce başkomutanlık yetkisini alır Mustafa Kemal Paşa. Savaştan sonra 2 ünvan daha alır. Bunlardan birisi gaziliktir. Bizim İnler köyümüzde bulunan bir tepeye savaştan önce atıyla beraber çıkar. Atı korkar bir şeyden, bu yılan olur, akrep olur, o tarz bir şeyden. At şahlanır, paşa attan düşer, sağ 2 tane kaburgasını kırar. Daha sonra bir ünvan daha alır, Maraşal. Dünyada meydan savaşı kazanmış komutanlara verilen belki de askeri rütbelerin en yükseğidir, en büyüğüdür. Ve Maraşal ünvanı da Sakarya Savaşı'ndan sonradır. Zaten muhakkak duymuşsunuzdur. Mustafa Kemal Paşa Türk ordusuna ömrü boyunca 3 tane önemli emir verir.
Bunlardan ilkini nerede verir? Çanakkale'de. Çanakkale'de ne der? Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. İkinci önemli emrini burada verir. Burada ne der? Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır, o satı bütün vatandır. 1921 yılında bu emri verir, 1922 yılında da o son, üçüncü önemli emrini Türk ordusuna verir. Ne der? Ordular ileri, ilk hedefiniz Akdeniz'dir emriyle beraber Anadolu'nun sonsuza kadar Türk yurdu olacağını tüm dünyaya kanıtlamış oluruz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Tren. Tablo gibi.